pada join. Belum. Aduh. Lain kan? Suara kedata. 10. Semangat. Halo semuanya, selamat malam. Terima kasih udah mau join live Winda pada malam hari ini. Udah hujan, nonton live. Keren banget. Nah, sebelumnya yang follow belum tahu, perkenalkan, nama saya Dwi Wardani. Saya berasal dari Banjar Onde, Tabanan. Saya bersekolah di SMA Negeri 1 Kediri. Udah rame yang gabung. Nah, pada kali ini, pada malam ini saya akan membacakan puisi. Mungkin teman-teman juga bisa ikut sharing-sharing di kolom komentar, atau mungkin ada yang mau live sama saya juga bisa. Jadi ada yang mau ngebacain puisi bareng. Untuk semua admin Suara Bali, sudah saya kesempatan menggunakan cara ini. Terima kasih. Ini ada empat puisi yang saya bacakan pada malam hari ini. Yang pertama itu judul Margarana. Yang kedua Bali. Yang ketiga Lén Dedalu Lén Petani. Dan terakhir ini. Oke. Dan apa namanya, karena cuaca lagi yang Oke. Oke, mungkin karena sekarang lagi hujan-hujan, itu mohon maaf apabila suaranya terputus-putus. Mungkin sinyalnya lagi ada gangguan seperti itu. Nah, karena udah lewat 6 menit juga, sekarang saya mulai saja pembacaan puisi pada malam hari ini. Kita ke puisi yang pertama, yaitu Margarana. Nah, seperti yang kita ketahui, Margarana itu terletak di Banjar Klaci, Marga, Kabupaten Tabanan. Nah, Margarana itu sendiri merupakan medan perang dari Kolonel I Gusti Ngurah Rai, yang di mana beliau memperjuangkan kemerdekaan kita kembali yang telah kita raih, yang telah diproklamasikan pada tahun 1945, namun tentara NICA kembali menjajah bumi Indonesia. Nah, dengan puisi ini kita diharapkan untuk mengenang jasa para pahlawan dan tetap membela negara. Baik, akan saya mulai. Marga Rana olih Wayan Rugeg Nataran. Driki tiang nguntul ngebiosang yéh mata. Kangen manah titiangé ngantenang tugu para pahlawané sami majéjér ngebekin tegalan. Pahlawan-pahlawan sané tan madué pamrih nyikiang raga mélanin negara. Ngicalang meseh jagi mawali nyajah gumi iraga. Duk punika, warsa 1905, jagat Indonesiané sampun mahardika, truna-truni dados pamucuk. Sakadi satria wira nangkepin meseh. Jah ring rananggana. Punika kasengguh pahlawan. Kasub makuub jagat iraga. Sawiréh mahardika sané katuju sampun kaucapang sajeroning lambih genahang ring ati soang-soang. Sami mati mélanin negara. Tan éling ring pianak somah, arta brana matumpuk-tumpuk, sami ngungsi genah ngaryanin gelar ring alas madurgama. Ngetohang urip sareng sami padem wiadin kantun pateh manahé sampun masikian. Baik, itu tadi pembacaan puisi yang pertama. Terima kasih teman-teman yang udah mau mendengarkan. Baik, sekarang kita lanjut ke puisi kedua, yaitu Bali. Langsung saya mulai. Bali olih Ni Luh Putu Mira Suantari. Bali. Pulo sané cenik. Pulo sané akéh budaya. Pulo sané akéh antuk pariwisata. Budaya Baliné sampun kaloktah ring manca negara. Igel-igelan miwah gamelan soroh budaya Bali. Pendet, kecak, miwah baris soroh igel-igelan Bali. Cenik kelih, gedé tua melajah igel-igelan Baliné. Pariwisata ring Bali becik Pariwisata alam, pariwisata bangunan, gunung, danu, pasisi wénten ring Bali. Gunung Batur, Danu Batur, lan pasisi Kuta soroh tongos wisata ring Bali. Baliné sugih. Sugih budaya lan pariwisata. Krama Baliné patut nglestariang budaya Baliné. Baik, tadi pembacaan puisi yang kedua tentang Bali, pulau kita tercinta. Baik, kita berlanjut ke puisi ketiga yang berjudul Lén Dedalu, Lén Tetani. Lén dedalu, lén tetani. Olih I Gusti Madé Swastika. Anaké lingsir mamargi sada alon. Tungked malengis, mapinda tenggel lipi. Masemu girang, ngungsi margi ageng. Anaké lingsir bengong, angob ngatonang wangunan ageng sarwa asri. Katon becik ngulangunan. Malih katon motoré pas liwer saling uber. Grang, grung, ngresin ati. Anaké lingsir maksiab mangatonang anggan ngos ngetor réh kasiabé kaliwat. Anaké lingsir kita kitu kadi bengong. Kirig-kirig mawali budal tur ngrimik. Saja tuah lén dedalu, lén tetani. Baik, itu tadi pembacaan puisi yang ketiga. Sekarang kita lanjut ke puisi terakhir yang berjudul Mémé. Mémé, olih I Madé Sanggra. Mémé. Mangkin wau tiang uning. Sapunapi Sebentar, teman-teman. Oh. Baik, saya ulang. Mohon maaf. Mémé olih I Madé Sanggra. Mémé. Mangkin wau tiang uning. Sapunapi pisarat mémé miara tiang sakit. saking kantun taluh. Sasampune tutug wulan, meme ngarot asih ambat. Uripe magantung bok akatih. Meme, titiang eling. Titiang budal saking mapalian babak belur. Galur. Meme ngipih nyasab. Ngolesin tur mapasihin ngasih-asih. Wangine titiang tengkejut nyerik, migugul sarwa aeng. Meme magenyi ka pupungan. Ngambil bawang tur mabasma. Cangkringan ngantos semeng. Meme, durung polih 7 yasa. Meme matilar tan matulak malih. Inggih Ratu Betara, lugrayang memen titiang genah patut ring jagate wayah. Baik, itu tadi, teman-teman, pembacaan puisi yang terakhir yang berjudul Meme. Mohon maaf apabila Winda ada kesalahan ekspresi atau pembacaan dalam puisi ini, karena saya juga masih belajar dalam pembacaan puisi ini. Seperti itu. Mungkin teman-teman ada yang ingin ngebacain puisi bareng Winda, mungkin bisa ikut join live. Udah. Oke. Mungkin teman-teman ada yang ingin berkomentar, "Winda kurang ini, kurang itu," atau mana, bisa ketikkan di kolom komentar. Oke, dari @Baktanis. Gimana perasaannya? Perasaannya awalnya tuh kayak deg-degan, deg-degan pastinya, yang dimana harus ngomong di depan layar gitu untuk ngebacain puisi yang saya tahu itu tuh nggak gampang untuk baca puisi. Kita tuh harus mahamin betul puisi yang akan kita bacakan. Dan itu tuh susah banget untuk memahami isi puisi. Kebetulan juga saya lagi ikut lomba baca puisi FLS2N waktu SMA Negeri 1 Kediri. Itu tuh susah sekali untuk memahami isi puisi tersebut. Apalagi kita harus membaca. Nah, membaca itu mungkin di pikiran teman-teman, "Oh, gampang, hanya baca, bukan menghafal." Tapi ketika kita baca puisi, kita harus memegang teks. Itu teks itu mungkin bisa menjadi beban kita, atau teks itu bisa memperindah puisi kita. Dalam artian, dalam kita memegang teks, dalam membaca puisi itu, apabila kita hanya terfokus untuk membaca teks saja, itu tuh akan terlihat seperti terbebani. Kita tuh setidaknya harus hafal tentang isi teks tersebut. Seperti itu, teman-teman. Yang intinya perasaannya itu campur aduk deh gitu kalau baca puisi. Seneng pastinya, seneng bisa ngebacain karya orang lain yang bagus-bagus banget, kayak pengen gitu buat karya seperti itu juga. Seperti itu, Pak. Mungkin ada pertanyaan lagi dari teman-teman yang lain, bisa diketikkan di kolom komentar. Oke, pesan di masa PPKM ini. Nah, teman-teman, seperti yang kita ketahui, sekarang kita kena PPKM sampai tanggal 20 Juli ini. Nah, pesan saya untuk kita semua pada PPKM ini, kita tuh nggak boleh stop, kita tuh nggak boleh diam. Apa pun keadaannya, kita tuh harus tetap berkarya. Walaupun online itu tuh bukan suatu penghalang bagi kita untuk membuat karya gitu. Mungkin teman-teman ngerasa, "Aduh, PPKM nggak bisa keluar-keluar nih," gitu. Teman-teman di rumah aja tuh tetap bisa berkarya seperti itu, teman-teman. Nah, dalam berkarya ini, teman-teman juga harus bisa lebih kreatif. Nah, PPKM ini ngebuat kita tuh bisa jadi lebih kreatif gitu loh, teman-teman. Kita tuh jadi punya banyak waktu untuk diem di rumah daripada kita harus scroll TikTok, scroll Instagram, hanya untuk mungkin lihat-lihat video-video aja. Nah, itu kalian bisa manfaatin itu buat yang suka nge-scroll TikTok, mungkin buat konten-konten TikTok gitu. Yang nantinya itu kalau kalian udah masuk ke dunia itu jadinya kayak, "Wah, keren loh, keren loh bisa buat kayak gini," walaupun yang ngeliat atau yang nge-like video kalian itu dikit gitu loh, teman-teman. Setidaknya udah ngerasa puas di diri sendiri gitu loh, teman-teman. Jadi, intinya di masa PPKM ini, khususnya di masa COVID-19 ini, kalian harus tetap semangat, kalian gak boleh nyerah, kalian harus tetap produktif apa pun kondisinya. Misal, kalau disuruh ikut lomba-lomba di sekolah gitu, ikutin aja, karena itu tuh bakal jadi kesan tersendiri buat kalian gitu loh, walaupun nantinya nggak dapet juara, tapi dalam hati kalian juga bangga nih bisa ikut kayak gini. Jarang loh orang yang bisa dapat kesempatan kayak gini gitu loh, teman-teman. Jadi harus tetap semangat dan jangan menyerah. Semangat! Ayo, mungkin yang lain. Oke, kalau nggak ada pertanyaan lagi, Ina mau ngucapin terima kasih kepada teman-teman yang udah join live malam-malam gini. Mungkin lagi gabut gitu, hujan-hujan. Makasih banyak udah mau nyimak puisi Winda dari awal sampai akhir. Walaupun masih ada kurang-kurang, ingat teman-teman, walaupun tetap di rumah aja, tapi kalian harus tetap semangat dan pantang menyerah. Jangan mageran ya, semangat! Bye-bye!